www.maurice-info.mu. Monsieur Dave Sanchel, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de L'Écho du mercredi. Merci d'accueillir moi au sein de Julien Ayre à Rose-Hill. Alors, ki ete Julien Ayre? Kouma ki ete Julien Ayre? Mo bann souvenir pe dir mwa soulie. Bon, toudabor, mo bizin dir ou ki sa aktivite nou fer la, se enn pasion pou nou, hein. E lantrepriz, se enn lantrepriz familial, e nou finn koumans bann operasion bien avan 1988, mem avan. E nou finn ena enn debi tre modes, e nou finn koumanse avek dan enn sanm, enn mezon. E apre 1988, lakonpagni finn inkorpore, donk nou finn bouze pou vinn a Rose-Hill. E la, nou finn met an plas de senn de prodiksion e ki finn fer par bann profesionel italien, teknisien italien. E nou koumans enn prodiksion sur enn baz indistriel, vreman dir. E nou finn koumans anplway plis de personn, biensir. E a set epok la, nou ti ena boukou bann demann pou bann sosir. Donk, nou ti pe vann lor marse lokal, ikonpri nou ti pe exporte sa lepok la. Me avek lavennman de dumping ki finn koumanse apartir de Lazi, sirtou Lasinn, et cetera, la, seki finn arive, nou finn oblize restriktir nou. E depi, nou koumans fer bann sosir an kwir, ke an kwir. E osi, nou finn amelior nou kalite pou viz enn tipe enn lot segman di marse, ki enn marse mwayin ou o de gam. E nou finn, biensir, nou finn restriktire, nou finn gagn bann lezot dimoun ki finn zwenn ar nou, nou finn donn zot bann formasion ki bizin, e la, nou finn koumans koumsa. E avek nou mark ki nou ena, Julien Ayre, dan letan, avek le servis ki nou fer, avek lakalite de prodwi ki nou fer, nou resi bati enn repitasion ki ase solid, dimwin a Moris, me enpe ayer osi. Donk, si mo kont bien la, zot ena preske 30 an, lane prosenn, 30 an dexistans. 30 an dexistans, egzakteman. Apartir de lakorporasion, kan nou get enpe, kan sa ti koumans dan lakaz, dan garaz, dan lasam, nou konte konbien dexistans vreman, Julien Ayre ena? Ena plis ki 30 an, 35 an? Ofet, 30 an, mo kapav dir, enn tipe plis ki 30 an mem. Wi. Taler, ou dir mwa, nou bizin restriktire. Alor, kouma inn ariv sa desizion de restriktirasion la o sin de lakonpagni Manisa Company Limited? Ou kone, otrefwa, nou ti pe prodwir boukou, mo finn dir o debi mem, e nou ti pe vann nek magazin, nou ti pe fer mem lexportasion osi, me kan bann sosir sortan sirtou de Lazi, de Lasinn, inn koumans rant Moris, kot finn ena enn konpetision rid lor bann zafer sintetik isi laba. E anplis, dan letan, dousman, dousman, inn koumans anlev latax sur linportasion de sosir, ki nou oblize restriktire. Nou dir, ok, nou aret ek sa parski nou pa pou kapav konkirans bann Sinwa e lezot bann suppliers, fourniser. E kan nou restriktire, nou dir, ok, nou al ver lakalite, nou fer plis lakalite, nou fer ke le kwir. E osi, kalite kwir, e nou koumans donn enn gam de servis ki mo panse ki nou tousel ofer a Moris, mem ayer osi, hein, mo kapav dir. Donk, kan Misie Sanchel pe dir mwa nou ofer enn gam de servis ki pa trouve ayer, se kwa sa servis la? Bon, toudabor, kot nou, kan nou pe ofer kelke soz, notre offre, se pa selman le prodwi, hein, se le prodwir plis de servis, enn gam de servis. Alor, gam de servis, se kwa? Toudabor, kot nou, kan nou, premie servis ki nou ofer, kot nou, nou ena enn servis de apre-vant. Sa n'existe pa, mo panse. Dan soulie, eskiz-mwa, dan lindistri soulie, laprevant, se kwa? Setadir kan li desire, li koupe, oubien semel inn abime apre enn an, se sa le servis? Pa selman sa, hein, pou dir ou koumsa, toudabor, kot nou, kan enn klian vini, nou edik klian la, nou konsey klian la, nou ena enn servis de konsey. Alor, nou dir klian la, kifer bizin met enn bon per sosir, kifer bizin met enn sosir an kwir, parski kwir, se nob, se natirel, li respire, dan lete, li pa tro fer so, li pe pa transpire, e dan liver, li gard ou o so. Anplis, kot nou, depi nou restriktirasion, nou finn fer de sort ki tou nou mater premie ki nou inporte, sirtou lekwir, li et sertifie pou pa kontenir bann sibstans nosiv. Donk, ki pa pou donn lapenn bann dimoun ki servi nou sosir la. Deziem zafer, seki nou fer, kan mo pe dir ou servis apre-vant la, toutswit kan le klian vinn kot nou, nou konsey li dabor, deziem zafer, nou dir li, ok, sosir la, li pa tro alez dan so lipie, nou fer li ale, nou grandi li, ser li, si pa bon, toutswit nou fer li, parski se lizinn zis akote. Donk, ena sa servis la. Ot servis ki nou, nou ofer, nou dir, ok, mintnan, nou vinn trouve, nou etidie nou bann klian. Kot nou, kan nou koz ek nou klian, se pa enn biznes ki nou fer, se enn relasion ki nou koumanse, ki nou devlope dan letan. E nou swiv klian la. E isi, nou finn trouve osi, parmi bann servis la, kan nou trouve la nouvel zenerasion, zot koumans ena bann gro lipie. Alor, la, bann lipie bato, se sa ki nou dir dan Moris? Wi, alor, koumans ena bann gro lipie, ki li om, ki li dam, tou. E kot nou, nou koumans sa, la, nou dir, ok, vous avez un gros pied, pour nous, c'est pas un problème. Vous venez ici, vous avez la paire de chaussures chez nous. Alor, seki nou fer, pou enn dimoun, nou trouve enn marse inpe nis sa, dayer nou marse nis, nou enn marse nis, nou dir, ok, bann dimoun ki pa gagn sosir, kot nou gagn li, kot nou garanti. Alor, sa kalite dimoun la, nou kontign gagn li, si ou pou remarke isi, pou vinn la, oubien mo 43 mars ou vinn la, me nou gagn nou klian. Alor, nou satisfer sa bezwin bann klian kot zot lipie. Me nou al inpe pli lwin, nou satisfer osi bann dimoun ki, ou kone, dordiner tou bann lipie pa standar. Alor, bann lipie pa standar, nou fer sur mesure. Donk, lapersonn vinn isi, nou fer so gran pwintir, nou fer li sur mesure osi. Ot servis ki nou, nou ofer, nou dir, ok, demin nou sosir kase, ou vini, nou ena enn servis de reparasion. Nou repar ou sosir, si li kot nou. Biensir, kelkefwa, nou ena bann klian ki fidel a nou, zot amenn enn lot per sosir ki nou pa refize, nou fer li anplis. Nou al inpe pli lwin mintnan. Nou dir, ok, enn dimoun, li bizin so sosir, nou ena enn fast track production. Donk, dan le 24 er ki swiv, si se pa ferie, si se pa weekend, on fait la chaussure pour la personne. Setadir, ou pe dir mwa, se working hours normal, setadir di lindi ziska samdi, vwala. Wi, wi. Pa dimans, nou pa kont dimans, sa. Pa dimans, non, pa dimans, pa ferie. Ferie, wi. Ferie. Donk, nou fer sa osi. Me mintnan, nou al enn tipe pli lwin osi, nou fer bann wedding shoes. Ena boukou dimoun ki, kan zot pe al marye, se lareferans, se Julien, zot kontan vinn kot nou, fer zot sosir kot nou. Donk, ou ena enn bon marse, parski Moris, nou tourn otour de 2500, 2600 maryaz par an. Donk, ou ena enn bon pool, kouma sa. Nou ena enn bon marse dan sa sekter la, me sel problem ki nou ena, nou pa ase vizib. Dizon, dimoun pa tro konn nou. Parski nou, le marketing se fait comment ? C'est de bouche à l'oreille, oubien par email, et cetera. Vous voyez ? Alor, nou, nou fer li koumsa. Me sepandan, se servis la existe. E la, nou kone bann bezwin bann personn, zot evolie. Donk, kan bezwin la pe evolie, nou, nou fer bann of ki rezoud bann, ki satisfer, ki reponn a sa bann bezwin la. Par exanp, mo dir, kouma mo dir, oh, le gran pie, e ena dimoun mintnan, dan enn lot kategori. Nou fini gran pie, bann gran pie, nou trouve ena bann adilt ki ena ti lipie. Me sa adilt la, li pa kapav met enn sosir ki anfan, parski li pa met anfan. Nou, nou pe fer sa osi, sa kalite sosir la, pou sa tip de personn la. Sa. Lot zafer, kouma mo dir ou, ena customization, nou fer sosir selon mezir, selon monte. Nou al enn tipe pli lwin, enn dimoun, li anvi fer enn sosir, li konsevwar so model, li vinn la, li get enn model exzistan, li get so akseswar, li get so kwir, li get so dekorasion ki ou mete, nou fer so sosir la. Me nou al enn tipe pli lwin osi. Li amenn enn konsep, li pran enn foto, li vini. Li pran enn sketch, li vini. Nou, nou dispoze fer sosir la pou li. Donk, sa enn gran gam de servis ki nou fer. Me mintnan, nou, nou pa aret la. Nou swiv, kouma mo dir ou o debi mem, pou nou, avek le klian, c'est une relation qui se développe dans le temps. Alor, nou swiv klian la, nou swiv so bezwin, nou swiv so bann problem ki li pe gagne. Koumsa, nou rezoud so problem e nou donn li satisfaksion o nivo de so bezwin ki ena. Exanp, mintnan nou finn trouve ki ena boukou dimoun a Moris, zot diabetik, sont des diabétiques. Chez nous, ce qu'on est à faire maintenant, on est à se concentrer sur le confort. Donk, nou amenn bann matier premier ki pou donn konfor sa bann dimoun la. Et permettez-moi de vous dire aussi, parce que nous avons plusieurs personnes qui ont été référées par nous, par des podologues, par des médecins. On a fait des chaussures pour ces personnes-là. Nous avons bien sûr une responsabilité sociale. Nous sommes redevables vers la communauté. Donc, on était à aider la communauté. Bon, il n'y a pas de profit dessus, mais on était à rendre ce service-là. Juste pour vous dire, il y a quelqu'un de Seychelles. Il n'avait jamais porté une paire de chaussures. Il a un problème. Il a un pied qui est court et l'autre, il y a plusieurs problèmes, hein. Et pour cette personne-là, on a fait une paire de chaussures. Mais sortant de là, il était très, très satisfait, lui, ses parents et tout, hein. Juste pour vous dire. Donk, si, exkiz mwa, mo aret, misie Sanchan. Donk, ou pena zis enn reyonnman morisien, ou enn reyonnman, mo dir, pe al inpe, ena enn lipie, mo dir, enn per soulie dan Sesel ki kapav, mo dir, montre bann le savoir-faire ki ou fer isi. Oui, bien sûr. Eski, taler ou pe dir mwa, ou ena enn mank de vizibilite, mo pou vinn lor la taler la, me kan ou gagn vizibilite koumsa lor Sesel, eski ou ena vizit Sesel, ou ena gete inpe ki bann partikilarite, oubien se inpe parey kouma Moris, ena enn, nou dir le mo dumping, ena dumping bann lezot prodwi ki anpes ou, mo dir, ofer sa kalite servis ki nou fer a sa dimoun ki ti ena enn diferans de oter ou de longer de pie. Pou dir ou koumsa, nou, nou zer nou lantrepriz otreman, hein. Otreman, dan la fason la, nou pa fer parey kouma lezot pe fer. Kouma mo dir ou, mo kapav dir ou fierman avek, nou sel sosiete isi ki ofer tou sa servis la, servis apre-vant. Pou mwa, mwa, mo dir koumsa, si nou pa gagn konplint, mo gagn traka. Fer konplint la permet nou ameliore. Aster, ankor enn fwa, pou dir koumsa, nou diferan lezot parski nou ofer enn servis a la kominote. Pou nou, ou kone, fer di biznes, se fer di profi. Pou nou, se pa, notre building, c'est quoi ? C'est d'améliorer la qualité de vie des gens, améliorer leur style de vie. Je m'explique, hein. Enn dimoun, li ena enn problem, li diabetik, nou pe donn li enn sosir. Nou pe konsey li pou met kalite sosir, mete ki amelior kalite de vi. E so li pe vinn gran, nou pe donn li enn soulie apropriye. Aster, nou pa aret la, mo dir ou, taler mo ti mansionn sa. Dimoun la vini, kapav enn sketch, mo donn li, voye, li ena enn sosir inik pou li. Donk, tousala nou fer, hein, te. Nou ti pe koz maryaz, nou ti koz sketch, savedir ou fer, an fin de kont, se Julien Ayre dan Rose Hill, li enn one-stop shop. Nou kapav dir, wi, one shoe stop. Stop. One shoe stop dan Rose Hill, savedir, mo kapav vini avek sa. Si mo pe marye mo bann zanfan, oubien enn fami pe marye, alor ou kapav pran lemari, lafam, e bann, tou seki ena akote. Wi, mo'nn bliye mansionn ou enn zafer. Nou pa limit nou o sosir, hein, parski se dernie tan, nou finn koumans bann akseswar osi. Setadir ki sintir, sak a min, wallet, portmone, tousala, tousala nou fer. Selman nou fer ke le kwir, hein. Nou fer ke le kwir. Donk, ena sa osi ki nou fer. Nou ena enn kreno, kouma mo dir ou, ena bann personn ki pe marye, ki vinn se nou, nou ena bann dimoun ki ena bann ti problem pie vinn kot nou, nou ena bann dimoun ki malad, diabetik ki vinn kot nou. Alor, ena bann dimoun ki pa gagn zot sosir ayer, zot gagn kot nou. Zis pou dir ou, kot nou, nou deza fer enn sosir 49 pou enn Alman ki travay dan lotel. Sa enn gro lipie, sa. Enn gro lipie. Donk, nou fer tou sa la. Taler li mem sa, ou pe remarke ki bann zanfan pe ne avek bann gro lipie. Donk, nou ena bann oportinite dan lezane a venir la. Setadir, eski tou bann Morisien pe gagn gro lipie oubien bann Morisien pe grandi? Nou oter pe, nou pas, mo dir, dan lot oter. Mwa, mo pou dir ou toulede. Parski ou kone, la nouvel zenerasion, zot pli bien nouri ki nou, nou ti ete dan letan, hein. Donk, avek lanvironnman, avek nouritir ki zot pe gagne, fasilite ki zot pe gagne, normal, zot bann dimoun pli bien, e zot lipie, an fonksion, vinn pli gran, ki li om, ki li dam. Donk, pou sa kalite dimoun la, nou la pou donn zot sa servis la, donn zot enn per sosir ki apropriye pou zot, ki pou gard zot an bonn sante. E ena boukou zafer ki dimoun pa realize. Pou nou, nou dir, aste enn bon per sosir. Kifer? Dabor, enn, kan li bon, li gard ou lipie an bonn sante. Deziem, ou lipie pa fatige. Dimoun pa rann zot kont, zot aste enn sosir tre, tre bon marse, zot mars ninport kouma, apre 15 an, 10 an, 15 an, ou dir, mo pe gagn dimal dan mo zenou, mo pe gagn dimal dan mo ledo, san ki zot rann zot kont ki fer sa. Alor, mo poz lakestion, me pourkwa pa aste enn bonn per sosir ki pou, parski dimoun bliye ki le minimum de 8 er tan, 10 er tan, 15 er tan, zot res lor zot lipie. Kifer nou pa donn li tretman ki bizin donn sa lipie la? Enn bonn per sosir apropriye pou tout lokazion. Ki ou definision enn bonn per de sosir? Bon, pou mwa, enn bonn per sosir, pou mwa, mo ti pou konsey fortman enn dimoun port kwir, ki li konfortab, li santi li bien alez ladan, e ki li dirab, li pa bizin sanze a tou ler. Pou mwa, sa, se enn bonn per sosir. E dabor, o nivo di konfor, li korek, li santi li alez, li pa pou koz li okenn dimal, okenn ditor, okenn maladi, e osi, li tandans, ki li paret zoli dan so lipie. Mo krwar se sa ki nou rod satisfer, nou donn enn dimoun enn bon per sosir, kot li pou bon, li pou bon dan sa sosir la, li pa pou rann li malad, li pou bien, li pou look. Li pou enn look avek, li santi li bien. Se enpe enn kote emosionel, sa, sa ve dir. Dizon ke wi. Souvan, kan nou al dan magazin, parfwa nou trouv enn sosir, nou pa kone si lapo la li sintetik, si li vre, si pa li melanze, ou pe dir mwa ou servi 100% kwir. Kouma enn dimoun, kouma mwa, mo kapav definir sa soulie la, li pa kwir, setadir se kwir natirel? Setadir ki vander pou dir mwa, non, sa se kwir natirel, pran li, ou santi ou alez, li pou fer parey kouma ninport ki vander de sosir. Ki diferans ena ant enn soulie, ou kapav dir normal, parski ou dir ou viktim de dumping, e enn soulie de Julien R? Bon, toudabor, mo bizin dir ou la diferans ant sintetik e kwir mem, hein. Ena de kategori tre, tre diferan, hein. Mo pa pou dir ou ki sintetik pa bon totalman, hein. Me mo pou nek dir ou ki kwir, toudabor, li natirel. Ena bann ti trou ki nou apel pores an angle, ki permet kwir la respire. Donk, li permet sosir la respire. Deziem zafer, enn kwir, si inn bien fe, kouma kot nou ete, li pa pou donn maladi dimoun la. Mintnan, pou revenir a kwir. Kwir, ou kone, nou ena kwir, tou kalite kwir. Pran depi lelefan, depi cattle, sa, vas, bef, sheep, snake, pig. Alor, tou sa la, se kwir mem. Wi, ena boukou, boukou kwir. Mem zwazo osi, mem pwason osi. Pwason. Pwason osi. Bon, seki pou nou, li inportan pou retenir, parski pou reponn a ou kestion, kelkefwa, li tre, tre difisil pou enn dimoun kone ki kwir, ki pa kwir. Mintnan, teknolozi lor sintetik finn sitan avanse ki zot fer li parey kouma kwir e zot donn li sa loder ou parfin kwir la tou. Donk, li ase difisil pou kone. Me aster, pou revinn lor kwir mem, kwir mem, ou kone ena tou kalite kwir. Ena kwir, li epe, li kapav vinn ziska 1 santimet mem, hein, mo bizin, kapav vinn ziska 1 santimet, inpe plis mem. Alor, seki zot fer, sa kwir la, zot kapav koup li, split it across, apre zot stanp li, Apre, zot aroz lapintir, li pinn li, li vinn kwir mem. Alor, ena tou kalite kwir. Me si kikenn pe dir ou li pe aste enn zafer kwir, li pa pe dir ou, li pa pe koz manti, se vreman di kwir. Me kot ladiferans fer, kot nou, kan nou koz kwir, nou koz full grain leather. Se kwa? Kan ou pran enn lapo, ou tir tou sa bann pwal ki ena, ou fer tanaz, se pa parti lao la, se enn pli bon kwir ki ena. Donk, seki nou apel dan limin, se lepiderm, se sa, lepiderm? Lepiderm, wi, kot ou gagn bann lepiderm, se sa ki paret vizib. Me alor, sa se di bon kwir, hein, the top layer, full grain leather, nou apel sa. Alor, sa se di kwir. Me ansou, seki zot fer, se ki lot layer la, deziem e trwaziem la, zot gagn li, zot inprim li, zot inprim li avek, ou krwar poz mem sa. Me li kwir, kikenn pe dir, wi, kwir, kwir. Me deziem grad, ena mem trwaziem grad. Ena kot nou, ena bann sintir, ou trouve, e met sa, me apre ou plise, parski enn trwaziem grad, li aroz lor la. Ou trouve? Alor, premie parti kwir, full grain leather, se sa meyer kwir. E osi, pou kone kot zanimo la finn nouri, ki rezion, ki so klima, ki so oter, tousala, pou gete ki kalite kwir, bon kwir ki gagne. Donk, pou reponn a ou kestion, ena kelkefwa, li tre fasil pou kone sa sintetik, me kelkefwa, kan sintetik la, li bien fer, Lor kouler, li tro briyan, li tro glase, kouma dir, Ou kone, ena boukou dimoun ki ale vini dir, "Ok, me soulie la ena mank ladan." Pi, toutafe, se natirel. Me si ou get enn zafer sintetik, li parfe, li. Ou pran enn prodwi sintetik, li parfe, e pli fasil dayer pou travay enn soz sintetik. Tandis enn soz ki natirel, li bizin enn ti mark ladan, bizin enn soz ladan. Alor, se sa osi ki fer ladiferans, e enn sintetik, so look normal, li pli soz. Me pou mete, pou lasante, pou enn dimoun so konfor, enn soz an kwir. Enn bann argiman ki bann dimoun servi, ki fer zot aste bann soulie bon marse, se enn kestion de pri. Ki fer bann soulie, ou bann soulie, kapav dir li, li ser, nou kapav dir konpare a bann seki ena lor marse. Ou kone, mwa, mo prefer pa anplway sa mo ser la. Parski si ou get pri, pri pou pri, nou pri paret pli elve, mo pou apel li. Me selman, pou nou, nou soulie ena sa valer ki nou pe reklam klian la. Parski nou pa servi enn matier ki pa bon, kan nou konn enn matier pa bon, nou pa servi li, nou kwir li sertifie, donk li de lakalite, li full grain leather. Donk, seki explike ki fer nou reklam klian la sa pri la. E mo pou dir ou ki ena lavaler dedan, dan lasosir la. E pou nou, mo abitie dir li koumsa, "Our shoes have more than the eyes can see." Setadir? Setadir, mem alinteryer bann matier ki nou servi, se de la bonn kalite. Par exanp, nou servi enn per de kanbre, nou apel 5, ki nou se 52 lit ale, me isi ou kapav gagn dan 2 roupi, ki nou pa servi. Ou trouve? Alor, o nivo de matier premier, de kalite, nou pa fer konpromet. Donk, si nou pe met sa kalite soz la, matier premier la, ki kout nou ser, evantielman, le pri pou bien reflekte lor bann prodwi ki nou vande. Taler la, avan nou rant inpe dan ou magazin, taler, ou pa tro vizib. Kifer ou pran loptik de pa tro vizib la? Li vre ki dan letan, nou finn batir enn repitasion ase solid sur le marché local. E boukou dimoun konn Julien. Sepandan, ena boukou, mo kapav dir, boukou dimoun pa kone osi. Bon, kot nou, kouma mo finn dir ou, le marketing se fait de bouche à l'oreille, hein, et par email, au téléphone. Moi, j'ai même travaillé avec quelqu'un, un client important, plus de 5 ans, sans le rencontrer, sans le voir, je ne le connais pas. On se parle au téléphone, c'est tout. Mais il est là. E nou gagn bann referans, kikenn pe rod enn soz, alor nou gagn par referans pli boukou. Me sepandan, li inportan, aster ki nou finn koumans li, nou enn tipe pli prezan lor rezo sosio, tel que Facebook, nous avons bien sûr un website, zisteman pou promouvwar, fer nou et pli vizib, pou dir bann dimoun kifer bizin vinn kot nou, kifer bizin gagn zot prodwi kot nou. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. But did you know I could learn to save a life? Spesial ki ti ena bann mank o nivo de la piblisite. Kouma mo vinn dan get ou zordi la, apartir mwa, mo kone Julien R depi dezane, me bann dimoun ki pa kone, sanble pa interese. Eski pou retravay set aspe la, mo dir zot kapav kone, parski bann dimoun zot kontan santi, zot kontan trape, zot kontan gete sa pou dan lipie, ki form ena, avan ki zot aste enn soulie. Wi, bon, pou reponn a set kestion la, kouma mo dir ou, nou mank inpe de vizibilite, hein. Dimoun konn Julien, me li pa konn li exakteman seki li fer. Me tou seki mo finn dir ou la, kan dimoun konn tou sa servis la, lerla, mo poz mwa lakestion, eski enn dimoun pou al ayer ki li vinn kot nou, kan nou pe fer tou sa la? Kot nou, enn seminnman avek le klian, sa. Nou get li zordi, nou pou get li demin, tou bann problem ki ena, nou pou rezoud so problem. E aster pou dir, ok, nou, biensir, nou invit bann dimoun, pa selman vinn isi o factory shop, parski isi, ena lizinn, li pli fasil kikenn vinn isi, fer sur mesure, pran mezir isi, e li kapav swazir so kwir, biensir, li kapav touse, gete, tou, li kapav fer li isi. Me sepandan, nou ena enn ti chaîne de magazin osi, magazin Julien R. Donk, zot kapav vizit sa bann magazin la, e osi gagn enn fil bann prodwi la, get bann prodwi la, fer bann sigzestion osi, e si zot anvi kouma sanz kouler, sanz ninport kwa, nou dispoze a fer li. Donk, nou invit osi bann klian pou vizit nou bann magazin, pou zisteman, kouma ou finn dir, Kot bann magazin ete? Se dan le grann vil, hein, Port-Louis, Ebene, Rose-Hill e biensir Curepipe. Donk, savedir, se, kouma ou trouve, li bien irben, anplis, on va dir, inpe riral, se pa dan inpe bann zafer touristik, an tou ka, kouma dir, prezant tou bann prodwi a seki vizit Moris, parski nou kone, parfwa, shopping, enn soulie desire, oubien zot bizin fer enn sware inprevi. Zot kapav gagn bon per soulie, ena loportinite. Dizon ke nou finn esey enn boutik a Rose Belle, Vieux Moulin, Me nou pa finn trouv ase nou bann klian laba pou kapav soutenir li dan letan. Donk, nou finn fer enn experyans, nou finn trouv li ki li pa finn marse, hein. Donk, la, si mo pe konpran, sa ve dir, ou marse li plis irben ki riral, oubien? Non, ditou pa, ditou pa. Ou'nn poz mwa sa kestion la, nou ti fer enn ti etid, enn ti survey, nou finn trouve ki nou ena osi klian dan bann rezion riral, me bann klian travay dan lavil. E alor, sa bann klian la abit inpe partou, hein. Mwa, mo'nn sirpri kan mo'nn trouv sa rezilta la. Se pa selman levil, hein, lezabitan de rezion riral osi. Donk, se la proximite avek, ou dan sant Rose Hill, ena boukou daktivite ekonomik. Se sa ki donn enn lavantaz, la, non? Dizon ke wi. Bon, lavantaz kom dezavantaz osi, parski la, y a okenn area de stasionman pou park, pou gare enn vwatir, sa poz de problem osi. Me se pli aksesib kanmem a Rose Hill. Taler, ou pe dir mwa, ou ti pe servi Facebook, Internet, ena, ou fer inpe bann news, ou fer bann newsletter, bann dimoun kone bann nouvo prodwi, ena nouvo lakwir, ena nouvo bann nouvo, parski ou dir mwa, ou dan lamod italienn, e bann Italien, toulezan, zot pe fer bann dizenn e bann dizenn de model dan diver sekter, zot a lapwint de lamod. Eski ou kominik avek zot atraver sa bann email la, oubien avoy enn email a ou, ou reponn email, ou fer inpe bann zafer inpe normal? Bon, tou dabor, mo pou kapav dir ou, nou swiv bann tandans. Kwaki Moris enn tipe an aryer, nou swiv bann tandans ki pe ena de par lemond, an partikilie pou le sosir, la referans se Litali, hein, Litali e Lafrans, nou swiv sa. Donk, nou gard nou updated enn tipe dan sa sans, ki li, o nivo form, o nivo kouler, et cetera. Sa, nou kapav swiv li. E nou kominik sa a nou klian kouma? Tou dabor, omwin nou ena trwa koleksion ki sorti par an, ke se swa sosir, sak a min, sintir e ot akseswar. Alor, seki nou fer, enn fwa, par exanp, la, kouma lapak inn fini, la, nou pou lans enn nouvel koleksion. Setadir, li sorti kan, la nouvel koleksion la? Wi, li pou sorti sa semenn la mem la. Alor, sa tom bien, li pou sorti sa semenn la, li pou al dan magazin e atraver bann rezo sosio ki nou ena, donk nou kominik sa ek nou bann klian, ek lezot osi, biensir. Ou pa servi email, setadir, sa kantite email bann dimoun ki ou bizin ena depi, dizon, enn kinzenn dane. Wi, bizin enn ti priorite, eski ou donn bann la bann ti promosion a bon, enn bon klian, ou konn inpe le marketing. Bon, pou dir ou ki nou ena enn baz de done, hein. Nou ena enn baz de done a plis de 3000 klian morisien, tou dabor, hein. Alor, nou kominik ek zot, e zisteman la, kouma nou pe fer, nou pe fer pou lafet de mer, nou pe fer piblisite, nou avoy zot bann email, nou dir, ok, kom kado, pourkwa pa donn enn prodwi Julien R? A gift to remember, a Julien R product. Alor, nou fer piblisite, nou kominik ek klian osi pou bann nouvo stil, nouvo model, nouvel koleksion ki sorti. Donk, atraver model, atraver Facebook, atraver website, nou fer li deza. Misie Samson, efektivman, ou pe fer internet, pou nou sa, me zafer ki marse dan Moris, sa, mo krwar, kot ou pase, ou trap ou zournal, ou atann promosion lor promosion. Eski Julien R, li dan sa main flow de promosion, avan Pak, apre Pak, e lafet de mer, se tou sekter pe donn promosion. E si ou fer enn mwins 10 poursan, mwins 15 poursan, avek larive d'enn nouvel koleksion ankor an plis. Ou kone, pou dir ou koumsa, lefet ki nou tom dan sa segman ki dimoun dir enn tipe pli ser la, e lerla, seki nou, nou osi donn boukou dimoun lokazion aste enn per sosir Julien R, aste enn prodwi Julien R. Donk, nou ena bann promosion ki nou fer, me nou promosion, li pa dire touletan. Biensir, nou ena bann evennman spesifik kot nou fer bann promosion. Kouma mo finn dir ou taler la, nou fek fini ek enn promosion Pak. Donk, nou ena lezot promosion ki vini, me nou pena li toutlong lane. Bon, kifer nou fer promosion la? Enn, Pou nou, sa promosion la, biensir, pou gagn cash flow, sa enn issue, me lot kote, pou fer konet nou prodwi. Parski enn dimoun ka, avek le pri normal, li pa pe kapav aste prodwi la, me kan li aste li, enn pri redwi, li koumans konn li. Kan li koumans konn li, enn fwa li koumans li, li adopte li. Donk, se enn nouvo klian ki nou pe gagne. Alor, nou permet dimoun osi, fer de sort ki pri la vinn abordab, ki zot koumans aste sa, nou prodwi Julien R. Enn bann argiman de marketing dan tou le sekter, nou ena bann kart de fidelite. Eski osi ou dan sa, kouma dir, kan ou ena bann klian ki vinn kat, sink, o bout de 5 an, li pe resevwar enn kart de fidelite, kot li gagn de trwa ti servis an plis de bann servis ki ou'nn dekrir taler la? Bon, ou permet mwa pou dir ou, nou ena enn Customer Relationship Management. Mo finn dir ou taler la, nou ena plis de 3000 klian fidel a nou. Me ot soz ki nou fer, biensir, kot nou, nou bann klian ki li fidel, inn aste enn fwa, de fwa, trwa fwa. E zis pou dir ou sa tonm a pwin la, mwa, ou'nn vini, enn kikenn vini dir, non, mo bizin mo kart de fidelite, mo bizin aste lamem. Me la, mo dir, ok, fer enn kart de fidelite, pa gagn letan lamine, nou dir, ok, donn li. Alor, zis pou dir ou ki nou ena enn sistem de kart de fidelite, kan enn dimoun, li klian kot nou, li pe vini, li gagn enn preferans, mem dan le sold, hein, mem dan le sold, li gagn enn preferans, li gagn... Explik mwa kiksoz de bien presi, misie Sanchez. Ou pe donn 10 %. Kan dir mwa enn zafer spesial, setadir dimoun ki ena kart fidelite, ki ena enn ti de, trwa. 15 %. Ah, ou donn li 15 %. Wi. 15 %. Kot lezot pou gagn 10, li gagn 15, li. Ou trouve la? Alor, sa osi nou fer. Nou ena enn point system osi, kan enn klian pe aste enn per, de per, trwaziem per, li gagn enn pri redwi ankor lor trwaziem per. Mwa, mo kone ki bann chosir Julien R, zot dire ser letan. Alor, dizon, mo pa kone ki sistem pwin, me si mo anvi ranpli enn kart de pwin la, konbien pran? 10 an, 15 an? Non, non. Ba, li aste trwa per chosir, katriem, li pran pwin toutswit. Ki li pou li, ki li pou so paran. Donk, li benefisie enn eskont adisionel. Setadir, se le pri normal, li mwins konbien? Sa depan ki li pou aste, konbien li pou aste, me seki definitif, li gagn pri promosionel pou deziem, trwaziem pwin. Mo revinn enpe a sa koleksion pe lanse la pou la. Alor, se ki zanr model ki enpe alamod dan lemond de la chosir? Setadir, ki mo kapav trouve de partikilie se ou, konpare a sa dumping, overflow ki ena dan ou konkirans la? Ki mo pou trouve, hein? Bon, nou ena enn gam pou om, enn gam pou dam osi, hein. Nou ena enn nouvel koleksion ki nou pe tire la pou om, nou pe swiv enpe tandans, sirtou le zenn. Le zenn, kot chosir enpe pli pwinti, pli elegan, et cetera. Sa nou pe lanse. Ki li nouvo, li tandans, e dimoun pe rod li selon nou survey ki nou fer. Pou dam osi, seki nou pe fer, nou pe azout enpe pli de kouler, pli ge, enpe pli zenn. Setadir, ou pe sorti enpe dan le klasisism, se sa? E ou kone, malerezman, ena enn linpresion dan bann konsomater ki Julien R se pli klasik, pli biro, et cetera. Me li pa toutafe le ka, hein. Si ou get bann nouvo ki nou pe tire, nou finn tire, ou trouve, nou pe swiv tandans pou fer bann chosir ki very trendy, hein, mo pe dir ou. Donk, pou bann madam, nou koz enpe bann madam, se kwa, bann sandal, bann talon, bann pwint? Talon, pwint, anfin, tout kategori konfondi, nou fer. E enn prodwi, kouma dir, enn prodwi, dan ou latet, dan marketing, ou get tou sa bann ransegnman ki ou pe gagne depi Lafrans, Litali, ou ena your winning shoes, kouma dir, dan ou metie. Enn model osi, sa madam, tou madam pou anvi gagn li. Bon, bien souvan nou fer li, kouma ou pe dir mwa li, nou fini kone sa chosir la, sa pou fer enn hit sa. Nou fer enn hit sa. Me selman, nou gagn nou sirpriz osi, hein. Seki nou panse pa pou vann, sa vann boukou plis ki seki nou panse. Kifer? Ale, nou res apre. Kifer? Parski Morisien so gou enpe plis, mwin, setadir, li pa tou sa bann model soulie la, me selman li pe rod enpe lexotism, se pourkwa bann winning shoes, n'est pas bann winning shoes. Mo pou difisil reponn a set kestion la, hein, parski lexperyans ki nou, nou panse ki enn zafer ki nou pou fer, li pou enn hit. Bien sir, kan nou pe konsevwar enn stil isi la, nou gagn bann feedback nou personel, ek bann personel de vant osi, si pa sa pou marse ou pa. Be, nou gagn sa bann sigzestion la, se enpe an fonksion sa, ek bann lexperyans ki nou gagne, bann lide ki nou gagne depi deor, nou met tou ansam pou fer sosir la. Me kouma mo pe dir ou, kelkefwa, inn arive ki nou, nou panse sa pa pou marse, sa ki marse, e hit la, pa pas otan. Me eski sa sanz ou pattern de la prodiksion? Setadir, ou ti pe met pli boukou, kouma dir, datant, li par isi, se enn kouti lot model ki pe marse? Non, nou oblize, se part of the game, sa, se risk la, nou bizin port li, nou pa kapav fer nanye. Donk, nou fer enn gam kot dimoun kapav retrouv li ladan, seki li pe rode. Misie Denson Chen, mersi boukou. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. But did you know I could learn to save a life?